Ministériu Solidariedade Sosiál hamutuk ho Institutu Nasionál Seguransa Sosiál lansa produsaun no atribui kartaun númeru identidade seguransa sosiál ba setór privadu sira. Atividade lansamentu no atribui kartaun NIS ne'e rasik realiza iha salaun MCC Caicoli, Dili, sesta-feira ne'e. Ministra Solidariedade Sosiál no Inkluzaun, Verónica das Dores, informa, objetivu lansamentu kartaun NIS ne'e atu hatudu ba públiku hotu hatene sira-nia kontribuisaun ba seguransa sosiál ne'ebé mak durante ne'e sira fó. Lansamentu kartaun seguransa sosiál, hanesan ohin prezidente KSK Malaysia, sira esplika ona katak kontribui durante desde 2025. Agora ema hotu husu, nia osan hira, osan hira, nia osan hira. Hanesan foin ko'alia tan katak saida maka atu fó provas katak sira kontribui ba seguransa sosiál. Tanba ne'e maka ita ohin halo lansamentu ida-ne'e atu hatudu no atu hatete, halo informasaun ba hotu-hotu katak sé de'it maka halo kontribuisaun ba seguransa sosiál, ninia direitu tomak. Agora iha sira simu ona sira-nia kartaun, hatudu katak sira la lakon, no sira lalika hanesan stress, sira depresi kona-ba ami-nia osan ami fó ne'e, ami la hatene agora para iha ne'ebé. Mas agora hetan hanesan ne'e, ita bele sira hatene katak sira-nia direitu ne'ebé mak sira fó, agora daudaun hetan kartaun lansamentu ne'e, nia objetivu atu hotu-hotu hatene sira-nia kontribuisaun hira mak sira fó. Totál orsamentu iha 6 milhões mais. Primeiru, setór privadu sira ne'ebé mak kontribui, sira-nia naran, sira-nia foto, hanesan ohin ita-boot sira haree, katak tenke ema nia foto, ema nia naran, para ema nia NIS ne'e sira hodi hatene tuir, hanesan ohin ita-boot sira karik haree kedas prezidente nia númeru nia hira, sira-ne'e para sira bele hatene katak ha'u-nia númeru mak ida-ne'e. Kuandu lakon atu halo fali ne'e tenke selu. Ne'ebé hotu-hotu kuandu hetan tiha ninia kartaun, depois ne'e labele halo lakon. Enkuantu totál empregadu ne'ebé rejistu iha sistema seguransa sosiál hamutuk 5.175, no traballadór husi setór privadu hamutuk 69.326, ne'ebé durante ne'e kontribui sistema seguransa sosiál. Iha sorin seluk, Prezidente Institutu Nasionál Seguransa Sosiál, Arlindo Pinto, afirma, produsaun kartaun NIS bazeia ba deklarasaun remunerasaun husi entidade empregadór no traballadór sira. Ohin ita tama ona faze ida ba halo produsaun kartaun NIS ba setór privadu sira. I ba setór públiku sira sei iha faze tuirmai. Tanba ne'e maka liuhusi rezultadu produsaun de kartaun NIS bazeia ba deklarasaun remunerasaun husi entidades empregadores no traballadores. Sei hasai ona sirkulár ba liña ministeriál hotu-hotu no órgaun soberanu hotu-hotu atu fó instrusaun ba parte rekursus umanus para kada mês hato'o deklarasaun remunerasaun mai INSS atu ajusta iha sistema hodi halo produsaun ba sira-nia kartaun NIS. Até ohin loron ita seidauk hetan dadus deklarasaun remunerasaun husi liña ministeriál sira. I tanba ne'e maka ita foku ba setór privadu sira, razaun tanba sira-nia rekursus umanus fulan-fulan sira sempre hato'o deklarasaun remunerasaun mai iha INSS. Tanba ne'e maka ita fó prioridade uluk ba setór privadu sira ne'ebé mak durante ne'e ativu liu kada fulan hato'o deklarasaun remunerasaun ba iha. Iha setór privadu sira ohin iha 527, se não me engano. Iha traballadores hamutuk no 69 mil ne'ebé mak durante ne'e kontribui ba seguransa sosiál. Ho nia orsamentu husi baze referénsia husi 2023, ita hetan 14 milhões ne'ebé maka husi setór privadu kontribui, i husi 2024, komesa husi Janeiru to'o fulan Maiu, ita hetan 6 milhões husi kontribuisaun sira husi setór. Nia hateten, produsaun kartaun NIS ne'e foka ba setór privadu sira, tanba sira mak durante ne'e ativu liu, no sira-nia rekursu umanu kada fulan sempre hato'o deklarasaun remunerasaun ba Institutu Nasionál Seguransa Sosiál. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.